Kramaning Betara Surya. Apang sida terang tetuek tetujon anané buka bapa. Di kalaning niksa nyuciang anggan i déwa buka jani, né jani tuturang bapa ngeninin indik di sajeroning ngamargiang kayun. Sida ngardi galang bumi. Kawitin bapa mapiteket tekéning paukudan i déwa. Di kalaning sampun prasida matangi Ida Sang Hyang Surya. Nah, ento patut katulad. Riantuk linggih Ida Hyang Surya wantah degdeg pisan tekéning patut anggon tetuladan bang i déwa. Olih cening dadi wiku. Apa buin di pelengan jani, ada nembuk di wajah makejang, suba kasinanggeh pandita suci, nantu élingan petang. Kena panjak ané peteng. Sawiréh I Déwa ngelah suwadané madan panjak. Sinah panjak I Déwa nu kantun kapetengan. Belog, belog godona I Déwa angjaning itu. Kicang sunyi apang nawang iya bener. Wiréh I Déwa maraga suryaning sekala. Tutuah mula kapatutan I Déwa sane nyinarin, malantaran antuk piteket tutur lan daging-daging agama. Undang bapa ne utama. Ning pianak bapa I Déwa, yén maka tetujon bapa ngadegang I Déwa, manados bumi sang maraga suci, ni jani bapa tuturang. Maka tetujon bapa nising yadé, apang sida I Déwa negdegang jagat Bali Pulung. Sekala suba ajak panggung. Sawiréh dini di jagat Bali, suba prasida macihna agama Hindu di jagat Baliné, teduah mamargi patut. Cening jani ngantos bapa. Nah, sinah suba tetujon bapané terang, tetuah I Déwa ané ngentosin bapa, nyibeh nyejerang jagat lan panjak Bali. Ngabdi dalem ngajegang. Agama Hindu. Wiréh swadarmaning I Déwa ané patut nglaksanayang, tetuah I Déwa ané patut jani nyibeh ngawéntenang jagaté, nyéngcéngan taler sareng ditu anak jago. Jani bapa kalemet tilem. Apang sida ajeg jagat Baliné cening. Né jani suksrah bapa tekéning I Déwa, sawiréh bapa lakar nilar jagat ané lénan. Ninggal Bali. Mujur eni. Tetuek bapané saha tetujon bapané suba sida kasobiahang tekéning I Déwa. Bapa lakar ninggal jagat Bali nuju jagat Sumianta. Sinamian akan yadong. Nyawe sedih. Ari wus puput kadi asapunika, ngening-ngening pangandikan linggih Ida Sang Maha Suci. Ngraris kawéntenan sisian Ida makasami sedih, sedih. Malu. Aji Déwan Ngraris nyawis putran Ida ni makasami. Inggih Aji, Aji Agung Palungguh Aji. Titiang nunas suécan Aji. Di pelengan ni mangkin banget titiang dados putra, nglungsur piteket Pituah marep linggih aji. Sampun aji mati. Sané prasida atur uningayang titiang, saha nglungsur pamekas ring linggih aji. Sampunang, sampunang aji matilas. Antuk tiang kantun wimuda sinami. Riantukan kawéntenan titiang dados pianak, kantun awaking wimuda aji. Nanika makalantaran titiang nglungsur pamekas ring linggih aji. Ngabih linggih dalem. Napi malih titiang kutus ngabih linggih Ida Dalem. Riantuk titiang nambet kalintah nika makalantaran titiang aji. Mangajegang Indu Jati. Yén manut pinunas aji, mangdané titiang sida ngabih Ida Anaké Agung Ida Dalem ngajegang jagat Bali kulinané. Dot paraja prasida. Dadi sampun kamanah antuk titiang, nénten mrasidayang antuk nyejrah, nyegjegang jagat Bali.